Halleluiah. Tuni a masa in ah Topa tungah lungdam ka ko hi. Cidamna hong pia ahih manin ah Topa in a minthanna ngah ta hen. In tuni in ah ka innkuan kikhawm thei lo in, Joseph pen tuzan a gilna lua, zingsang lam ciangah a sung hong pai in thawh tungtungah zatui kipia in nai 8 le lang khawng ciangah khawmsiamte thunget tungsam in pai ding maw, zato pai ding maw ci lungngai ka hi in ah. Maw kei ci thungetsak in ah ka sathau neih sunsun zut in ah. Tua tawh nusia in ah na dai bilbel in tun a nu tawh amau a nau tawh inn ah na om hi cih tua, tuni in kikhop theih lohna tua hang hi. In dam siangtho ding hi. Nitak ciang zong amah a lam dia ciangah kikhawm nuam mahmah. Ka tha, a tha bei ciang ka lungngam ci, na lungngam ah leh hih pen dasa deihsak in ah na dawn gaih kul ding hi. Ci-in ah tua tawh kivaikhak in hong pai hi ung in ah, Topa in tu hun sung zong dong damna na piaksak ding hi cih lametna le upna nei ngei. Halleluiah. Amen. Topa in ah, zani thungetna ah siapa in ah mai kum a ding thunget zia ding aman a vision hong genkhia in ah, sunrise pan sunset ci-in ah nisuah pan nitum dong thu ngen ding. In tua pen kum thak ni 2 ni pan kipan ding in ah, nipi zawh ni 5 ni a ciah ding in ah, Sani ni pen hih takah hih ngei dan ah hih ding cih tua, lawp mahmahna tawh pulak ing ei. Khut beng ni, halleluiah. Lawp tuak pha kei siute. Tua ding in ah, nunga Pa Khai Pi in zong gensa hi, Nu Lun Niang bang pen amah vacation a khenkhol sitset hi ta hi. Tua dingah kiging khol in Topa in thupha hong pia ta hen. A dangte zong vacation i khen nai kei leh na khen un. Topa dingin ah kum khat sung tawntung i vacation ngahte sawm a khat tangin ah ama tawh kizopna in ah zang ding hang a, tua i zatna tungtawn ah Topa in ah emergency a zat dingin ah hong phal lo, hong phal nawn lo ding a, tuate khempeuh pen Topa ding zang ding hi hang. Halleluiah. Tua bangah a zang siam ding le tua bangah hun a pia zo ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Nasia takin ah mai kum pen gamlak kum hi a, gamlak kum dingin ah nasia taka tha la ding hi hang. Halleluiah. Khutbetna tawh lawp mahmahna tawh tua muak ni. Amen, amen. A dang hong paupau nawn kei ning e. Na inn a paipai ciangin ah. Kha le tuni a ding Lai Siangtho sim ni. Tungate na suahsak thei leh. Tuni ka gen nop pen Luka a lian 2 a neu 8 panin a 20 kikal hi in ah, ahi zong tuni a thubulphuh dingin ah, ka teel tuam pen bang hiam cih leh, mial maw pen maw. A neu 15na, a neu 15na hong sim ziau ning. Dindak ciangin ah, a 8 panin 20na ciang, a ban ah mah sim suk in ah, hi hangin ah ka sim masak nop ah a neu 15na. Vantung mite vantungah a ciah kik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in Topa hong gen hih thupiang va en ni a kici uh hi. Tuni a dingin ah, thulu kong koih nop pen bang hiam cih leh naungek Jesu va en ni ci hi. Halleluiah. Tuni in ah naungek Jesu va en ni ci-in ah a kizawn kim ciat hi hang ei. Na kiangah tuu khat peuhpeuh kiangah, na beng ei la naungek Jesu nitak ciang va en ni va ci uh. A neu 8 panin a sim hi lehang hi takah. Nambat khatna ka gen nop in ah, nau en dinga Pasian sapna ci-in ah gawng ci-in ah, a neu khatna na koih in ah. A neu 8 panin a 12na ciang hong sim ning. Tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note ading, note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. Amah na theih nading uh a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat ganhing nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi," a ci hi. Halleluiah. Hih pen bang hiam cih leh Pasian in ah letsong khat hong pia hi, eite a dingin ah. Tua letsong pen bang hiam cih leh Jesu naungek hi in ah, tua letsong hong piak pen bang ci, a en dinga tuucingte, vantung mite a sapsakna hi mawk ahi ve. Nungkal sung Salvation Army te in ah, a letsong pia in ah ko nunglam a, nunglam pekpek a va siau kha in ah, ngah bilbel e. Ngah bilbel in ah nungkal a appointment hong pia in ah, tua ni tua kha in ah, tua mun santak ah, tua nai in ah, na letsong uh hong sang un ci email hong khak in ah, a email a bang pen bel hong khak tak ciang ah, ei a ding i nambat tawh hong khak sin, nong pai uh ciang hih hong pua un ci hong khak sisa dei ve. Tua zong paipai in ah, na tak ah hong address piakna GPS tawh khen pai le hoih tak ah, mawtaw tung pan ah amau volunteer ten ka nambat hong la in ah, amau hong la in ah, ko mawtaw tung hong guansak in ah hong puak. Tua tak ah letsong ka pick up uh in ah, tua tungtawn in ah bang phawk ka hiam cih leh, i Topa in ah zong, i Pasian, i Pa Pasian in zong ei a dinga letsong a lian mahmah, leitung vantungah tua kana letsong lianzaw a om lo letsong khat hong pia hi beuh ahi ve. Amen. Letsong hong pia in ah, tua letsong pen tuucingte kiangah a vantung mite sawl in, ka letsong piak pen hua tak ah om in ah, hih tuucingte amau bangmah thei lo ahih manin ah, media la hat lo ahih manin ah, Lai Siangtho la sim man lo ding ahih man, Pasian kammal la a ngai ding in ah, biakinn a pai man lo ding ahih manin ah, hihte pen hehpihhuai mahmah in ah, amau zong va theisak un la, hih letsong a la ding in ah, ahih kei leh tua naungek a en ding in ah va sawl un, ci-a vantung mite i, Pasian sawl vantung mite in ah, tuucingte kiangah Pasian sapna a genna hi. Halleluiah. A lungdam huai a guai. Tua leh tua letsong bang hi ding? Tua letsong pen bang? Ama Tapa Jesu hi mawk ahi ve. Amen. Ama Tapa Jesu hong pia bang dinga, hong honkhia dinga hong pia. Halleluiah. Tua pen, tua kana lungdamna om lo hi. Tua ahih manin ah bang ci, vantung mite in ah, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat kong puak hi. Tuni in ah, koi takah, David khuapi sungah, halleluiah, note a honkhia ding Khrist Topa a suak hi. A lim na theih nading un ah hih bang, hih bang hi ci-a a tisei-a a pai dan ding nangawn a vantung mite in tuucingte kiangah va pai-a naungek a vet nadingah a sapna hi mawk ahi ve. Tuucingte bekin hih bangin ah sapna ngah uh hi. Hua laithei laisiamte in sapna hih bang na ngah kha lo uh hi. Kumpi tokhom a tute in sapna na ngah kha lo uh hi. Ahi zong hih tuucingte in bang hangin sapna ngah hiam cih leh, amau deihna cih bangin ah mipilte hi lo hi. Misiamte zong hi lo hi. Mipilte dan ah amau aksite a en thei hi lo hi. Ahih kei leh, kamsangte, ahih kei leh Lai Siangtho hilhsiamte banga Lai Siangtho tungtawna tua munah suak inte ci-a a thei dingte hi lo hi. Deihna cih bangin ah biakinn khawng a pai dingte zong hi lo hi. Amau pen bang hiam cih leh, amau pen a nin, ahih kei leh a siangtho lo, a ngiam penpen munah omte ahih manin ah amau zong biakinn a pai ding zong kiphal lo kha mai thei ding hi. Tuate nangawn tungah Pasian in ama i hehpihna, itna pen tungsak nuam ahih manin ah vantung mite a sam a a sawl ahi hi. Halleluiah. A niam pen nangawn in ah tua letsong a san theih nadingin ah i Pa Pasian hong vaihawmsak ahi hi. Halleluiah. Tua hangin ah ama itna in batlah nei lo hi. Amen. I Pa Pasian hong itna in ah bangci, batlah nei lo hi, sanlah nei lo hi. Bang om lai? Guptuam nei lo hi. Tua manin ah, aw, dainawl penpen a tuucingte kiangah vantung mite a samsak na hi hi. Halleluiah. Tuni-in tua sapna aw pen tawh kizui in ah, nungkal sungtang in ah vantung mite lim zil in ah, khangnote ahih kei leh nupi papi pawlkhat hong pai in ah, inn kimah hong pai in ah, la hong sa in ah, Pasian kammal hong pulak in ah, van a sang biakna a ci in ah, awng in ah leitung deih mite cingah nopna om ta in ci-a hong aw ziahziah pen, tua pen bang hiam cih leh eite khempeuh tungah tuni-a sapna aw hi. Halleluiah. Tuni dongin i Pa Pasian in ah eite pen a kammalte, a mi siangthote maw, bang khatpeuh tungtawn ah eite amah a en dingin, ama letsong, ama itna, ama i hong hehpihna a en dingin ah hong sam tawntung hi cih tuni-in ah hong limai nuam ing. Vantung mite bek exam hi nawn lo a, tuni-in ah nang le kei zong tuni-in ah i Topa Pasian, i Pa Pasian in ah ama letsong Tapa Jesu a en dingin hong sam hi cih tuni-in ah sapna hi. Halleluiah. Topa in ah kei zong hong sam hi ci-in ah na khut na awm na beng ziahziah vo. Tuni Topa in kei hong sam hi na ci vo. Halleluiah. Vantung mite in tuucingte bek a sam hi lo a, tuni-in ah nang le kei zong Topa in hong sam hi. Bang ding a hong sam? A Tapa, ama letsong a en ding, a la dingin ah hong sam hi. Halleluiah. A nihna pai ni. Tua leh tua Pasian sapna nang bang na cih sawm a? Mi khat in hong sam leh, tuni tuate hong sam hen, lawmte no na pai sawm na vua, cih hong kidong thei va maw? Pawlkhatte in ah, ko bel man lau nge, pai man kei nung, ka vai uh tam, ka nasep uh la off day ngah kong in ah, cih khawng kici thei ve. Ahi zongin hih takah Luka a lian 2 a neu 15 le 16na, vantung mite vantungah a ciah kik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua ah pai-in, Topa hong gen hih thupiang va en ni, a ci uh hi. Amaute nawhpai mahmah uh a, Mary le Joseph le gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Halleluiah. Hih tuucingte in ah Pasian i sapna amau bang dan a na respond hiam? Halleluiah. Tuni Topa in eite pen nisimin ah ama letsong, ama itnate a en dingin ah nisim hong sam den a, ahi zong en tua sapna aw pen en bang dan a tua sapna en bang ci a respond hiam cih thupi mahmah hi. Hebrew a lian 2 a neu 3na, a lian mahmah gupna thu don loin om lecin mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding na hiam? Tuni-in ah awlmawh lo a a omte tungah hih letsong ngah lo ding hi. Eite kei peuh zong tuucingte bang sapna hong kipia a, tua sapna nang bangci dawn sawm na hiam? Tua sapna tungah nang bang action lak sawm na hiam? Tuucingte bang na pheksa in ah va pai ni ci-in ah va en ni a cite tungah hih nopna hong tung ding hi. Halleluiah. Eite ciak dong tuni-in ah hih sapna pen a thudon le a awlmawh ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I Topa hong itna, Topa hong hehpihna, i Topa sapna tuni-in ah awlmawh ngiat ni, thupi sim ngiat ni. Halleluiah. A thupi sim ding Topa in thupha hong pia ta hen. Thupi sim in bangci amau nawhpai mahmah uh ci lai ve. Halleluiah. Tuucingte pen tua lai-in ah Lai Siangtho siamte a gen tak ciangin ah amau pen off day cih bang om hi lo hi ci. 24 hour a tuute uh cing ngiat uh hi ci. A tuucing off day a ngah lo, eite le i off day tak khawng ciangin i man hun a Pasian a bia hi ci. Ahi-a amau pen bang hiam cih leh off day a ngah lo, zan kim zan kha nangawn ah, sun nangawn ah a cing hi. Ahi-a hih banga sapna aw a zak tak ciangin ah a tuute khempeuh, ai, ka tuute tua cin, tua cin cin va kem phot ding ei ci ta dih lo ei ve. A zak phet un a bangci amau del liang en ta hi, nawhtai mahmah uh hi ci. Halleluiah. Tuni-in Topa hong itna thu, lungdamna thu a za dingin ah hih banga tuucingte banga a nawhtai mahmah ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa in hong awlmawhsak hen la, Topa in na vaitang khempeuh nusia in ah ama phatna sungah hong nawhtaisak ta hen. Halleluiah. Thumna ah, bangteng mu a leh, bangteng mu a hiam? Luka lian 2 a neu 16na, amaute nawhpai mahmah uh a, Mary le Joseph le gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Bangteng mu? Mary, Joseph, gan an nekna kuang sungah naungek mu. Tua leh tua bawng buk sungah amau teng bek om maw? Muh theih tampi tak om ding hi. Ahi zong hih takah amaute in bang mu pah hiam cih leh Mary, Joseph le gan an nekna kuang sungah naungek mu pah uh hi. Halleluiah. Nunglam deuh khat in ah ka mel theihte khat in nau nei. Ko zong, ko nupa zong lumui hat khol lo in ah, la kilawm lo mahmah, nau et ding kilawm lo mahmah ciang a, nau va en ve ni aw ci sawmsawm in ah, a sawm veina khawng tak ciang a va en thei. Kei tawh ka tanu tawh ka zi tawh pai in ah nau va en in ah, ka nau va kaih thut leh a nau pen amau lupna khan a na sial in ah, ihmu lai e ci in ah, te le ko zong tu in ah, a yang ka lawmte gel bel amau bel en nuam ngiat a pai ciang a amau a khan sungah va pai in ah, va vel in ah, ihmu ta leh, cinglek bangin ah tawi kei in ah. Kei bel in ei khan sungah om hi ciat lel e. Ei khan sungah om hi teh ah, bang teng pau ka hiam cih leh, a inntekpa tawh nasep vai khawng kikum ta ciang a, nasep vai khawng kikum in tak ciang a, a inn kong om nai khawng khua dakdak in ah, a sual khawng, hih na sual khawng hoih si e, bang cik a na lai uh hia ci. A inn nung khawng ka pai leh, a lai sa na inn nung zong na lim puah mahmah uh ci e ci. Takte a inn mai kai leh, a parking pen la hoih sa pha mel lo. Hih parking hoih ci ka lungsim ka ta, hoih sa pha mel lo in ah. Tua dan a pai. In ah, a ding tak ciang a, lawmte in ciah ni e ci ciah. A ding takte mawtaw tungah lawmnu in ah, a nau et thu hong gen, hong pulak ta man, a muhte hong gen. A nau a pa sun tak e. Vom pian hiuhiau, a hiang ngaih bang lel. Cinglek in ah, a pa, a nau a suk khiu lua ken tawi khai veng ci in. Kei ka gen ding mahmah om lo. Ken bang ken ci, a maw thite in, a inn nung hoih taktak ei. A nau thu gen lo ken. A sual thu hoih tak ei. A parking uh bel hoih pak kei na tabaw ciang bel ken, a inn nung zong a lei thak pe le ciang a maw. Cih teng gen kai ve. Tuni in ah nau en a i pai tak ciangin ah nang bang mu masa na hiam? Halleluiah. Nau en in ah i pai a, ahi zongin ah Jesu a nau ding a kei nau vet bang i muh i bat loh ding thupi sa hi. Kei pen ka paina bang a nau en a pai, bang teng mu, a innsung teng mu, a nau ka muhna mu lo, a nau thu ka gen ding mahmah kei sungah om lo. Tuni Christmas nau en a a paite hi a, bang teng nang na mu a cih thupi hi. I muh i zak teng mah pen a tuak khit ciangin a kigen hi. Tuucingte in ah a muh teng uh, a zak thu teng uh gen in ah, mite tung gen in ah, mite lamdang sa mahmah hi ci hi ve. Ka tanu le ka lawmnu a naungek thu hong gen, ken kuppih thei mahmah lo. Kei kuppih bang a inn vai teng, ahi lo teng ken kuppih. A Lai Siangtho sung bel om kei in ah, a hiang a piang thei dan khat in ah hih ci ngaihsut pong lehang. Tua nau enna ah tuucingte zong va en ci ni. Mipilte zong va en hi in ah. Tua lo zong a en om, a en khawng om le kilawm sa ing. In ah hih ci ngaihsut pak leng ang. Tua takah inn khan sung khawng dik, inn remodel a bawl lettama sia hon khat va pai hi ci. Khutsiam pawlkhat. Nau en a va pai in ah tuate in bang mu hiam cih leh, tuate a hong ciah kitak ciah kigen uh pen, tua i paina a bawngkuang koihna pen hih lam koih kei hen la, hih lam koih leh tua leh a bawngte hong ciah tak ciah hih bang direct a an ne thei ding in ah, tua leh hih pen a bawngkuang koihna pen khia hih lam koih leh cih khawng amau tawh khawng na gelgel hi ci mawk ahi ve. I biakinn mun thak bang a, hua phel ziahziah la bang phawk kai ve. Khutsiam pawlkhat in a bawngkuang a suih dan hoih tak ei ci hi ci ahi ve. A kia ci a nau thu mahmah gen lo hi ci. Bawngkuang pen, a bawngkuang om dan pen hih lamah la hen la, hua mun hua teng omte pen tua ci laih leh, a bawng koihna pen hua lamah laih leh cih teng gen hi ci. Tua tak ciangin ah pawlkhat hong pai leuleu. Sa bengbeng, sa sehsat pawlkhat hong pai leuleu hi ci. Zan ni a lawmte Pa Kap Siang khah bang phawk ze ning. A bawng pen a man daih veve, RIP maw. Tua dan pawlkhat hong pai in ah bang hiam cih leh, a tua a naungekte kisiahna nunga bawngte mu in ah, tua takah mu tak ciangah limci sa lamah ka laisa hih bawngte limci sa mi a sa lim pawl hih peuhmah bek kigo le tawi tua zah pha in ci ei ci a man a tuatuat hi ci mawk ahi ve. Tua peuh pawlkhat ci leuleu ni. Tua ciangah puan lamsang a uk pawlkhat hong pai leuleu hi ci. Puan lamsang a uk pawlkhat in ah a naungek kitunna puan pen, ei pen Aizawl pana a kikhante tam maw, setgatte tam maw cih khan tua pen na tuatuat uh ci ahi ve. Tuate a nau pen pong bangzah pha hiam cih in ah, pong, a pong a gen ciang, aw, pong zai, pong bang tua, pong tua zai leh, aw, hih pen tua Satan tawh kituak in ci ei, ci sai lai ci. Tuni-in ah nau en a i paina sungah nang bang na mu a? Thupi hi, lawmte. Muh theih ding tampi tak om e. Khat veivei ciakciang ah i muh loh ding hon khat kimu e. Tu-in ah zong zing a thai-ah bang teng mu hiam cih pen hong kithei ding ei ve. I muh teng mah hong kigen ding ahih ciangah maw, hih tutphah a tuamnate i bulh kum in ah, a tuam a kum thak lian ah i bulh hi ven maw. Bulh kum a lawmte in ah tipung, tipung, tipung la ci, a bang a hia le ka cih leh, a nunga Christmas a lawmte tipung, tipung la tawh hong lam a ci a, tua a genna hi kei pong. Amau in ah a zak thu hong gen hi mawk ei ve. Zing a thai zong pen bel i muh bang tek kigen ding hi. Nang bang na mu hiam? Tuni-in ah Jesu mah muh sawm ding hiam? Tuucingte in ah bang ci? Mary, Joseph le bawng ankuang sungah kisial naungek a den ciang mu ci maw, ahih kei leh mu pah ci. Mu pah hi. Halleluiah. Tuni-in ah i et naungek mah a mu pah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah ka gen nop lai-ah, hih bangin ah kum singin ah naungek en tua leh muh cim lo maw? Nisimin ah tua naungek Jesu, ahih kei leh tua Jesu pen i muh det ding thupi hi. Nungkumin na muhna le tukum a na muhna bang kilamdang hiam cih zong thupi lai hi. Nungkum i Pasian hoihna bangzah muhna, ahih kei leh Pasian i itna bangzah thei na hiam? Tukum in ah bangtan thei ka hiam cih pen, nungkum a Pasian hoihna ka theih le tukum a Pasian hoihna ka theih koitan kigamla hiam? Thupi hi. Tukum in ah hih bang Christmas i dawn tak ciangin ah Topa hoihna bang muh sawm ka hiam? A thak bang mu ding ka hiam cih lungsim tawh pai ding hi hang. Halleluiah. Den in ah teci pangte, papaute, teci pangte khawng i dak ciangin ah, nidang in ah a gengen, Topa pen ka hanna hi a cih pen a thu bek a hi in ah, ahi hang tun a taktak ah amau khansa hi ve. Bang hiam cih leh, Topa pen ka hanna hi a cih pen amau a taktak a hong mukhia, hong khansa hi mawk ahi ve. Tua pen amau a ding a bang, Jesu thahatna ahihna a muhna hi ta hi ve. A khut mahmah tawi kha hi ta hi ve tua pen. Amen. Nungkum in ah naungek bangtan i mu a, tukum in ah naungek bangtan i mu hiam? Topa hoihna pen zing ni suak pelmawh bangin thak suak den hi ci. A thakin a tunin bang muh sawm? Tukum in a thakin a en Khazih sungah ama hoihna bang muh sawm? Tua thupi hi. Muh sawm, tuni a thakin a ka muh ding khat teitei a om mateng cih lunggulhna tawh tuni in ah naungek en in pai ding hi hang. Halleluiah. Topa hoihna a thakin kum dangah a kigen ngei lo, kum dangah na khansa ngei lo, kum dangah zong na phawk ngei lo, khat teitei tawh tukum in ah hih Christmas nau en ka paina ah Topa hoihna a thakin khat teitei mu ning, mu ning ei cih lunggulhna tawh tuni in ah naungek en in pai ding hi hang. Halleluiah. Nu Dim Ngo bang a teci panna za hi ve. Kum dangin ah mite cancer damsak hi a cih pen aman a thu tawh a zak e. Ahi zongah aman in ah a teci pan tak ciangin ah bang ci, ama kudai mahmah, aman pen Jesu pen cancer natna a damsak pa hi ci-a aman a zakna bek hi lo, a kudai mahmah pom kha, nei kha hi ciah ama dingah Jesu a muhna pen, aw, mite in a lau mahmah cancer natna a damsak Jesu ahi ve maw ci-a ama personal a thei ziau hi ve. Tuni in ah i Khristian nuntakna sungah Jesu pen en bang dan thei sawm hiam? A thuk zaw in ah theihnopna lungsim tawh tukum in ah Christmas nau en ding hi hang. Halleluiah. Topa in ama hoihna a thuk zaw in ah hong musak hen la, tukum ah Christmas nau i etna sungah ama hoihna i muh ngei lo tampi tak tawh Topa in hong musak hen la, Jesu mah a mu ding Topa thupha hong pia ta hen. A lina sungah pai ni hang. A deih mite tungah nopna om ta hen ci-in ah vantung mite phatna la sungah hi. A deih mite, mi khempeuh adingin ci hi. Ahi zongin ah mi khempeuh in ngah lo hi. Kuate in ngah? A deih mite tungah tua nopna om tung ding hi. Halleluiah. Mate 6:33na ah, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong piakthuah veve ding hi. Amen. Tuni-in ah a deih mite, a deihte in bang ci, a dangdangte khempeuh sangin ah tua deih ahih manin ah Topa mah a zong dingin ah pai om tam hi. Hih tuucingte in ah bang ci, amau nasep pen 24 hour hi a, tua sungah amau cin ding pen a tuute hi a, tua teng amau kep ding ahi hangin ah hih bang lungdamna a zak tak ciangin ah a nasep uh eng nusiat in ah amau koi ah pai, nawhtai mahmah uh hi, a en dingin ah tua na hong eng en dingin ah nawhtai mahmah uh hi ci. Hihte in pen nak deih mahmah hi cihna hi vai. Halleluiah. Hihte pen tua lungdamna pen thupi ngaihsut hi. A dang a nasepnate sangin ah thupi ngaihsut zaw hi. Halleluiah. Tuni Topa in hih tuucingte bangin ah i nasepna thu dangdangte khempeuh sangin ah Topa gam le dikna a zong masa ding le a deih masa ding, a uk masa ding, a dangtak masa ding Topa in pawlpi mi bangkim thupha hong pia ta hen. Dangtakna hong guan ta hen, gilkialna hong guan ta hen. Halleluiah. Khat veivei Pasian biakpiak ding khawng sangin ah, inn le lo kilai ciat i bill i vai ding, ahih kei leh i bill, i tate pilna siamna vai ding khawng peuh thupi ngaihsut in khual khawng zin, ahih kei leh nasepna khawng tawh, hih pen thupi ngaihsut lo in ah a dang teng thupi ngaihsut zawk a i neih tak ciangin ah sum zong kihau mah ding hi. Zong kisiam kha mah ding hi. Zong kipil mah ding hi. I zonna tungtawn in ah. Ahi zongin ah maw, Jesu om lo a pilna, hauhna, minthanna pen lauhuai hi. Amah lo in ah zong leitungah mi ciang ban zong ban kha mai ni. Ahi zongin ah Jesu om lo a pilna, hauhna, minthannate in ah lungnopna, daihna hong pia thei lo hi. Jesu nei lo a minthangte a tawpna ciang amau le amau kigoi a si, amau le amau kithat tampi tak om hi. Jesu nei lo a hauhna in ah lungkhamna, lunghimawhna hong pia a, ahi zongin ah tuni-in ah, aw, Topa mah, Topa mah, Topa mah ci a, amah mah masak a, amah masakna tungtawn a hong luangkhia pilna ahih leh ei a dingin ah lungnopna hong pia ding hi. Halleluiah. Ka gen nop in tuni-in bang hiam cih leh, tua pilna, hauhna, minthannate zong masa, delh masa hi lo a, tuni-in ah ama gam le dikna Topa mah zong masa leng, tua pilna hauhnate ei hong lehzon kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I zon masak ding bang Jesu hi. I muh masak ding bang Jesu hi. Thu dangdangte masak kei ni. Jesu na neih nak leh a dangte in ei hong lehzuih ding hi mawk hi ve. Halleluiah. A dangdangte in ah i zonna tungtawn bel ngah thei kha mah ni, den a i gen bangin, ahi zong Jesu a kihel kei leh maw, tua pen lauhuai hi. Lungnopna hong pia ngei lo ding hi. Daihna hong pia ngei lo ding hi. Tuni ama gam le dikna a zong masa ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa i neih nak leh Topa'n sem thei vaw. Jesu i sungah om nak leh, innkuan sungah Jesu mah thupi sak nak leh, Topa'n ah i nuntakna hong lumlet thei hi. I khanggui hong lai thei Topa hi. Khat veivei tak ciangin ah, aw, kei pen, ko khanggui pen, ka nu ka pa ka pu ka pi khang uh ah ko pen tan 10 tung mahmah om kong, ko pen a ka khanggui ah a mawl nam hi ung, ahih kei leh a lai pil lo lam, a tei lo nam hi ung khawng kici na hi munah khat vei ciangin ah, ka tate uh bel bangmah tung lo kei inteh khawng kici mai thei e. Ahih kei leh ko pen, khamtung gam ken kawm mawl kawm ah kuamah theih loh khua ah a piang hi in ah, tua ka khankhiatna uh zong tawta gam hi in ah, mi uh sungah kikhangkhia lo ciangah ko pen ka theihna uh tawm, sum zon pai zo dan zong thei lo. Phadeuh, mawl phadeuh, ahih kei leh tei lo phadeuh ka hih manin ah ko pen mi ban zo kei nung cih khawng tawh lungneu in na om kha hiam? Tuni-in ah ken hong a lamdang hotkhiatna thu hong gen ning. Halleluiah. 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 Tuni-in ah Judah gam sungah, Judah gam sungah khuaneu penpen Bethlehem khua sungah Jesu a suah tak ciangin ah bang ci, tua Bethlehem khua bang ci, mipilte in hong suan hi. Halleluiah. Hauhnate in hong suan hi. Halleluiah. Na piankhiatna, na khankhiatna bangzah in neu in, bangzah in tawta in, bangzah in neu hiam, phamawh kei. Jesu na sungah suahna le na innkuan sungah Jesu na thupisakna le nang innkuan sungah pilnate in hong suan thei lua hi. Hauhnate in hong suan thei lua hi. Halleluiah. I zon masak ding kua? Jesu hi. Halleluiah. Philip le Nathanael a kiho laitakin ah, Nathanael in ah bang ci? Tua Nazareth khua ah bang hong piang peuhpeuh ding hia? Na cihsan ahi ve. Cidamnan, tua lai-in ah Nazareth khua pen bang ci? A kisimmawh khuaneu khuakin a lo hi. Ahi zongin ah Jesu hong khankhiat tak ciangin ah tua mun panin ah, Jesu hong khankhiat ciang tuni dongin ah Nazareth khua mi Jesu kici in ah tuni in ah a min kilo lo hi. Halleluiah. I khankhiatna tawlta kha mah ni. Aw, i khankhiatna bangmah hi kei kha mah ni. Ahi zongin ah ei sungah Jesu a khankhiatna himvah hong hih nak leh, inn sungah Jesu a hong khan nak leh, tuni in ah kum tawp dongin ah leitung bup bangah i tate khangah a min a kilo lo ding Topa in bawl thei hi. Halleluiah. A thupi pen bang hiam cih leh tuni in ah i thupi ngaihsut dingin bang? Jesu hi. Thu dang khempeuh sangin ama gam le a dikna zong masa zaw un. A deih mite tungah bang ci? Nopna om ta hen. A deih mite tungah pilna om ta hen. A deih mite tungah damna om ta hen. A deih mite tungah minthanna paizawina om ta hen. Halleluiah. Tuni tua a deih ding le tua mah a thupi sim ding, tua mah a buaipih tawntung ding Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Nambat ngana sungah na lamet thupha na tawi nai hiam? Hih sungah Luka 10, a lian 2, a neu 27 pan 29 hong sim ning. Kha Siangtho makaihna tawh biakinn sungah Simeon a pai hi. A nu le a pa in thukham sunga om ngeina bangin Topa tungah naungek a ap dingin biakinn ah a hong paipih uh hi. A hong paipih uh ciangin Simeon in naungek la-in a angah tawi-in Pasian tungah lungdamna ko a, Topa aw, na thuciamna tu-in nong tungsak a, na nasempa keima lungsim nong nuamsak hi. Halleluiah. Hih Simeon pen Kha Siangtho makaih mahmah, Kha Siangtho ompih mahmah khat hi a, biakna mi mahmah khat hi a, a thuman mahmah mi khat hi. Kha Siangtho in zong Pasian thuciamna Khrist a muh mateng a sih loh ding zong a kamciamsa hi a. Tuni-in ah Topa in ah amah thupha pia-in ah hih munah amah musak bek tham in tawisak hialhial ta hi. Halleluiah. Topa in ah eite zong kamciam tampitak hong pia khin ding hi. I thungetna, i zi maw, i pasal maw, a pianthak ding maw, i tate maw, a pianthak ding maw, i thungetna tampitak zong om kha manteh. Ngah zong ngah nai kei kha mah ni. Ahi zongin tuni-in ah hong thang pia nuam ing. Hih Simeon in ah a teek dongin ah Kha Siangtho lamlahna zui-in ah a ngah mateng ci-in ah a ngak tinten bangin tuni-in Topa in hong ngak siamsak ta hi. I ngakna ah khat veivei in ah kilungkia thei a, kikhawl kik thei hi. Ahi zong hih Simeon in ah bang ci, Kha Siangtho makaihna tawh koi ah pai? Biakinn ah pai hi. Halleluiah. A nau tawina mun dang pan tawi lo a, biakinn sung pan tawi hi. Topa kamciamte i ngah nadingin ah tuni-in ah nisimin ah thungetna i paidetnate hiam lo ding hi. Khawl kei ni. Na ngah mateng khawl kei in. Bui a phak kuana tawp i bat ding dahhuai hi. Hih Simeon in ah Topa thuciamna a muh madong aman Pasian Kha Siangtho lamna tua tawh biakinn na pai, na pai. Biakinn na pai, na pai. A tawpkhakna bang ci, mu bek tham lo, tawi hiuhiau hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa in ah a lungkia khatpeuh na om leh, lungkia loin Topa maipha na zonna ah zom kik inla, Topa in ah a sawt loin ah na lamet thupha na angah hong tawisakna hi ta hen. Halleluiah. Topa in ah na lamet thupha, ama kamciam thuphate tuni-in ah tukum Christmas dawnna in ah ama kamciamte i angah i tawina hong suaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ka gen nop in ah vantung mite kiangah Pa Pasian in, ei lo, tuucingte kiangah Pa Pasian in vantung mite sawl in ah ka letsong naungek va en un a cih bangin tuni zong nungkal sung khempeuh zan hong kivak a, tuni zong hong kigel lai a, Topa in ah ama letsong naungek a en dingin eite khat ciat hong sam hi. Va pai in va en dih hang a, naungek mah mu dih hang a. Tuni a muh bek tham lo in ah tuni in ah pawlkhat a tawi kha ding in ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, siapa tungah pia ni.